O takich wojownikach zwykło się mówić ludzie z żelaza. W niedzielne popołudnie zakończył się JBL Super League Triathlon Poznań 2021. Główną atrakcją ostatniego dnia zmagań była rywalizacja na tzw. połówce Ironmana. W konkurencji, będącej jednocześnie mistrzostwami Polski, zawodnicy musieli przepłynąć 1900 metrów, by od razu po tym wsiąść na rower i przejechać 90 km. Końcowym etapem zawodów był bieg na dystansie półmaratonu. Przygotowanie samo oczywiście było ciężkie, 2 lata przerwy, COVID-u, różnych obostrzeń i jakieś tam problemy organizacyjne, które po drodze z tego wszystkiego wynikały, no ale udało się dotrzeć u nas, już można powiedzieć, do mety, czyli zorganizować tą imprezę, uzyskać wszystkie pozwolenia. Jako pierwszy linię mety, usytuowaną obok Jeziora Maltańskiego, przekroczył Tomasz Brembor z czasem 3 godziny, 43 minuty i 7 sekund. Pochodzący z Chorzowa triatlonista wyprzedził drugiego Kacpra Stępniaka o zaledwie 39 sekund. Dzisiaj zawody tak naprawdę są dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo od początku no, czułem, że to nie jest troszeczkę mój dzień, nie mogłem dać siebie wszystkiego na każdej konkurencji, ale gdy widziałem, że Kacper troszeczkę słabnie, no postawiłem wszystko na jedną kartę i udało się, także no, jestem naprawdę podwójnie zadowolony. Zadowolenia, ale i wyczerpania morderczą walką na trzech etapach nie kryła Maria Cześnik. Reprezentantka Leaf Profi Team okazała się najlepsza wśród pań, a pozwolił jej na to świetny czas, 4 godziny, 14 minut i 3 sekundy. Jestem bardzo zmęczona, ja w tym roku miałam za cel próbę walki o igrzyska, to są w ogóle inne dystanse, dużo krótsze. Zupełnie inny trening, taki szybkościowy, interwałowy, także nie byłam przygotowana na takie ściganie. Nie wyszło z igrzyskami, zbliża się koniec sezonu, postanowiłam spróbować i wydaje mi się, że wyszło całkiem dobrze. Walka o Mistrzostwo Polski była zwieńczeniem 3-dniowej imprezy. Wcześniej miały miejsce starty dzieci na krótszych trasach, a także dorosłych na dystansie 1/8 i 1/4 Ironmana. Poznańskie zawody były częścią cyklu Ciech Tritur.